Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Linda Fuada S, anggota KKN RDR 75 UIN Wali Songo Semarang tahun 2020 Posko 118. Pada video kali ini, saya akan menyampaikan etika batuk dan bersin. Mari kita simak videonya. Ketika hendak batuk atau bersin, tutuplah hidung dan mulut menggunakan tisu. Jika lupa membawa tisu, tutuplah hidung dan mulut menggunakan lengan atas. Jika batuk atau bersin kian berlanjut, gunakanlah masker. Tisu dan masker yang telah digunakan dibuang ke tempat sampah. Setelah batuk dan bersin, jangan lupa mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir. Dan ingat, jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat.